Croeso i chi gyd i un o sesiynau Academi Hywel Teifi Prifysgol Abertawe ym Mhabell Rithwyr y Cymdeithasau yn yr Eisteddfod Rithwyr eleni yn 2020. Fe enw i yw Gwenno Francon ac rwy'n gyfarwyddwr Academi Hywel Teifi ym Mhrifysgol Abertawe, y ganolfan sydd yn cefnogi, datblygu a hyrwyddo addysg cyfrwng Cymraeg a'r iaith Gymraeg ar draws y brifysgol a'n cymuned yn ne-orllewin Cymru. Mae'n cael y pleser heddiw o gadeirio trafodaeth fydd yn ceisio taflu goleuni ar effaith pandemig Covid-19 ar brifysgolion Cymru. I ystyried be fydd yr effaith hwnnw i'r dyfodol ac i gnoi cil ar brofiadau rheini ohono ni sy'n gweithio yn y sector neu sy'n myfyrwyr yn y sector dros y 6 mis diwethaf. Yn ymuno â fi heddi i rannu syniadau a profiadau mae Dr Dafydd Tristan, cofrestrydd ac uwchreolwr Academaidd y Coleg Cymraeg Cenedlaethol, a llais gyfarwydd ar ein cyfryngau ar faterion addysg uwch ac addysg bellach. Hefyd, Alpha Evans, myfyrwraig BA Cymraeg yn Adran y Gymraeg Prifysgol Abertawe, sydd ar fin dychwelyd i'w blwyddyn ola o astudio. Mae Alpha yn ysgrifennydd cyffredinol Undeb Myfyrwyr Prifysgol Abertawe ac hefyd yn lysgenad i'r Coleg Cymraeg. Diolch yn fawr iawn i'r ddau ohonoch am ymuno â mi heddi. A falle ga i ddechrau efo cwestiwn digon penagored i ddechrau, gyfeirio fe at y ti, Dafydd, sef beth falle bydde ti'n ei ddweud sydd wedi effeithio ar ôl ehangach prifysgolion yng Nghymru yn sgil y pandemig yma? Beth sydd wedi cael ei ymlygu o fewn y sector addysg uwch Gymreig? Wel, mae hwnna'n gwestiwn mawr iawn yn dywe, ond dwi'n credu bod ni wedi gweld nifer o themau yn dod i'r amlwg. Dwi'n credu fod ni wedi deall efallai'n well beth yw strwythur ariannu prifysgolion. Mae prifysgolion wedi mynd yn helaeth iawn i ddibynnu ar incwm o ffïoedd myfyrwyr. Mae yna drafodaethau weithiau am bolisi addysg uwch sy'n dweud, mi ddylai'r Llywodraeth wneud hyn a'r llall. Ond mewn gwirionedd, mae'r grym bellach yn hermau prifysgolion yn gorwedd yn wylo'r myfyrwyr, ac i ba bynnag le maen nhw'n dewis mynd i astudio, oherwydd bod nhw'n gallu mynd â'i ffïoedd nhw a'r cynhaliaeth yna sy'n dod o lawr Llywodraeth gyda nhw, i ba bynnag prifysgol maen nhw'n mynd. Felly mae'r model bregus hwnnw wedi cael ei amlygu, a mae'r heriau cyllido sy'n gwynebu prifysgolion yng Nghymru wedi ei hamlygu hefyd yng nghyr destun nid yn unig myfyrwyr cartref, ond y myfyrwyr tramor hynny, mae nifer o brifysgolion yn dibynnu arno am incwm, oherwydd mae modd gofyn am ffïoedd uwch o fyfyrwyr tramor, a mae hynny'n rhan o batrwm incwm prifysgolion. Felly mae yna gwestiynau eitha dyrys i brifysgolion ar ran eu cyllid nhw, sydd wedyn wrth gwrs yn gallu cael effaith ar yr hyn maen nhw'n gallu cynnig i fyfyrwyr. Ie, yn sicr, mae'r cyd-destun yna yn heriol. Mae'r trafodaethau ynglyn â myfyrwyr rhyngwladol ar hyn o bryd. Wedi mynd yn ddyrus tu hwnt o safbwynt sut mae dod â nhw draw, a pryd yn union maen nhw'n gallu dod draw. Mae'n amlwg dyw rôl y Coleg Cymraeg ddim yn ymwneud yn uniongyrchol â myfyrwyr rhyngwladol. Beth felly wyt ti'n weld o ran y newidiadau mae'r Coleg Cymraeg wedi ymwneud â nhw yn hyd-destun addysg uwch cyfrwng Cymraeg? Wel, dwi'n credu mae yna sawl peth mae'r coleg wedi bod yn rhagweithio yn ymwneud gyda hi. Yn benodol, mae yna gynllun i ehangu ysgoloriaethau'r coleg i gefnogi myfyrwyr i fynd i'r brifysgol eleni, ond mae yna gynllun hefyd i rannu adnoddau ar draws y wlad. A dwi yn meddwl mae'r coleg Minne ag eraill, a Tithau Gwenno ag eraill, wedi bod yn trafod y posibiliad o rannu deunyddiau addysgiadol a rannu darlithaeth hyd yn oed ar draws prifysgolion. A mewn ffordd, mae yna rhyw fath o, nid gwrthwynebiad, ond mae yna gyndynrwydd efallai i fod yn cweit mor gydweithredol â hynny, wedi ymlygu ei hun, ond tybed a'i dyma'r adeg i dynnu adnoddau at ei gilydd ac i sicrhau fod yr arlwy o'r arbenigwyr yna sydd ar draws y wlad yn gallu cael ei cynnig i fyfyrwyr. Felly mae'r gwaith hwnnw yn parhau. Ni'n gweld yn bwysig iawn i sicrhau fod myfyrwyr Cymraeg yn gallu elwa ar addysg Gymraeg mewn dull cyfunol. A dyna rhan o'n pryder i efallai am y cyfnod nesaf yma yw yng nghanol yr argyfwng yma ble fydd rôl y Gymraeg mewn prifysgolion. Ni'n cydweithio'n amlwg gyda phrifysgolion yn agos, a dwi'n obeithiol bydd hynny'n cael ei amlygu, ond mae'n ddarn mawr o waith.
a darn mawr o waith, falle bydde rhywun wedi disgwyl digwydd mewn rhai blynyddau, bydde cynllunio cydrannu adnoddau neu darpariaeth cydweithredol falle yn destun sawl blwyddyn, ond mae popeth wedi cael ei wasgu mewn i cwta rai wythnosau, felly mae hwnna'n her hefyd fyddwn ni'n awgrymu. Yn sicr. Yn ddifur clywed ti'n sôn am cydweithio, achos yr hyn dwi'n glywed yn Prifysgol Abertawe bod yna gryn dipyn o drafodaethau yn digwydd rhwng y prifysgolion er mwyn ceisio canfod tir canol ar y modd maen nhw'n mynd i ymateb i'r her yma o safbwynt denu myfyrwyr i'r dyfodol. Yn sicr y neges dwi'n glywed yw bod angen rhannu arferion dda. Ond wrth gwrs, ni'n byw mewn byd cystadleuol iawn ac mae hwnna wedyn yn dod â'i heriau o ran cydweithio a sicrhau bod rhyw fath o sefyll ar wahân yn digwydd o ran y sefydliadau. Alfa, o safbwynt myfyrwyr, beth wyt ti yn ganfod sy'n digwydd yng Nghymru ar hyn o bryd o ran y prifysgolion? Byddwn ni'n gweud falle bydde fe yn syniad da prifysgolion yn cydweithio, achos yn amlwg mae her fawr o flaen pob prifysgol i ddenu myfyrwyr. Yn enwedig leni, pobl falle ddim yn orhoff o'r syniad o ddysgu ar-lein, wel, chymod, y student life fel petai, dyw na ddim rili mynd i ddigwydd blwyddyn nesaf. Ond fi hefyd yn gweld bod tipyn o fyfyrwyr falle bydde yn dechrau mis Medi, bod nhw yn dal yn mynd i fynd i'r brifysgol a dal yn mynd i symud i'r brifysgol gweithio ar amgylchiadau. So, bod pethau yn edrych yn eitha, wel, dim tywyll, ond yn eitha tywyll ar hyn o bryd, mae yn ymddangos yn eitha gobeithiol hefyd. Ydy'n sicr, yr hyn i ni'n glywed yw bod myfyrwyr yn awyddus iawn i ddal ati cynlluniau i fynd i brifysgol yn yr Hydref, bod hwnna'n fodd o greu rhyw fath o sicrwydd iddyn nhw. Falle bod y profiad ddim yn union beth i ni wedi gweld yn y gorffennol y safbwynt myfyriwr. Ond yn sicr mae'r prifysgolion yn gweithio'n galed i sicrhau bod yna addysgu mynd i ddigwydd a bod nhw'n addysgu o safon. A'r her fawr am hynny yw sicrhau fel wedys i y bywyd cymdeithasol na sy'n cyd-fynd â profiad myfyriwr mewn prifysgol. Ydy hwnna'r math o bethau wyt ti'n glywed, Dafydd, trwy rwydweithio'r coleg? Dyna'r fath o batrwm i ni'n clywed. O ran y myfyrwyr, a dwi wedi cael sawl sgwrs gyda darpar fyfyrwyr ni, gyda rhieni, a mae yna rhywfaint o drafodaeth, wel, beth yw'r opsiynau am flwyddyn nesaf? Mynd i'r brifysgol, Siwn, mynd i deithio, wel, anhebyg. Mynd i gael swydd, wel, does dim lot o swyddi mynd i fod ar gael i bobl sydd heb gymwysterau yn yr amgylchiadau newydd. Aros adre gyda mam a dad, neu gyda rhieni. Ac felly, yn sydyn, nid efallai bod cweit mor atyniadol heb yr elfennau gymdeithasol eang yna, ond o ystyried yr opsiynau eraill, mae'n bosib mae dyna fydde'r dewis mae unigolion yn mynd i gymryd. Ond dwi yn meddwl, mae'r pwynt i ti'n ei Gwenno fyna am brifysgolion yn paratoi. Dwi'n gweld llwyth o waith paratoi yn cael ei wneud gan brifysgolion i gefnogi myfyrwyr ac i helpu nhw gyda'r addysgu ag ati. Ac felly dwi'n eitha positif am hynna. Yn y achos mae'n bosib yn rhai mannau, bydd yna fwy o gyfleoedd i fyfyrwyr ymwneud gyda'r addysgu. Nid pob myfyriwr oedd yn troi lan am 9:00 ar y bore dydd Iau i ddarlith. Gweitha'r modd pan o'n i'n darlithio. Ond mae yna gyfle nawr, wrth gwrs, iddyn nhw wylio'r ddarlith ar-lein ar ba bynnag adeg sy'n siwtio nhw. Ac mae'n bosib bydd rhai fydd gwell gen nhw hynny. Ond y profiad, y gamp i'r prifysgolion, a dwi'n siŵr bod ni'n glir beth ddigwyddith gyda hyn eto, ond y gamp i brifysgolion yw sicrhau bod yna ddigon o gyswllt wyneb yn wyneb mewn grwpiau bach efallai gyda'r myfyrwyr. A dyna yw'r her dwi'n credu, sicrhau bod ni'n gallu gwneud hwnna fel prifysgolion ac fel addysgwyr, tra'n gofalu am fyfyrwyr a cadw rhywfaint o bellter. Yn sicr, a mae yn her sylweddol, dwi'n gwybod faint o'n gwylwyr ni fydd yn ymwybodol o beth yw effaith yn bellai cymdeithasol ar ddosbarthiadau o fewn waliau prifysgol. Fi'n siŵr bod rheini sy'n phlant ysgol yn sylweddoli bod hwnna'n dipyn o her. Ac o fewn prifysgol yn amlwg fyddwn ni'n gweithio i'r cynllun 2 fetr,
A wedyn mae hwn yn cael cryn effaith ar faint o bobl sy'n gallu bod mewn un ystafell. A mae hynna wedyn yn ei dro yn cael effaith ar amserlennu dysgu, neu sut mae myfyrwyr yn cael eu grwpio, os ydyn nhw mewn dosbarthiadau mawr o 300 a mwy. Felly mae'r heriau hynna i gyd yn cael eu datrys ar hyn o bryd, yn y gobeith y bydd atebion erbyn mis Medi i ni gael bwrw'n yn blaenau. Beth falle yw'r profiadau wyt ti wedi cael dros y misoedd diwethaf, achos wyt ti eisiau Alfa wedi cael profiad o yr addysgu fydd yn digwydd o fis Medi ymlaen, yr gwaith o fynd ar, wel mae sawl platform gan brifysgolion erbyn hyn, Teams, Canvas, Zoom, enwedig, mae yna res o platform gwahanol sy'n cael eu cynnig i fyfyrwyr er mwyn creu'r gofod addysgu rhithiol yma. Mae'r rhain amlwg yn mynd i gael eu haddysgu'n gyfunol, so cyfuniad o fod yn y dosbarth wyneb yn wyneb gyda darlithydd a hefyd cael ei dysgu trwy'r llwyfannau rhithiol yma. Beth wyt ti'n teimlo yw'r profiadau wyt ti wedi cael hyd yn hyn? Fyddai'n onest, oedd e'n amlwg yn sioc i'r system i ddechrau, mynd o ddysgu wyneb yn wyneb yn gyfan gwbl i popeth ar-lein, darlithoedd ar Zoom a wedyn asesu a aroliadau ar-lein. Ond mae'r gefnogaeth ni wedi cael wrth y brifysgol ar yr adran Gymraeg yn benodol wedi fod yn wych. Un her yn bersonol, fi'n siŵr byddai lot o fyfyrwyr falle sy'n byw mewn ardaloedd mwy gwledig yn cytuno, yw'r problem gyda'r Wi-Fi a jyst y diffyg cyswllt gwedigonol. Ond, os ni'n mynd nôl i y brifysgol ym mis Medi, bydd e'n haws, yn bersonol os fyddai'n nôl yn Abertawe de. Ond ar y cyfan, mae wedi fod yn brofiad man iawn. Chi dal mewn cyswllt gyda'r darlithwyr, a o'n i'n teimlo bod dim byd lot yn wahanol, dim ond bod ni ddim yn gweld nhw wyneb yn amlwg. Ie. Fe nes ti gyfeirio fyna, Dafydd, at yr heriau eraill yna. Wyt ti'n clywed mwy wedyn trwy'r coleg ynglyn â sut mae prifysgolion yn datrys rhain? Wel, wy'n credu mae yna batrymau o gyswllt uniongyrchol a mae yna batrymau fel mae Alf yn dweud fyna am sut mae darlithwyr yn ymgysylltu gyda myfyrwyr. Ydy e'n deg dweud, wy'n credu bod y werth dweud, a nhw'n i ddweud yn gymharol dawel, bod darlithwyr cyfrwng Cymraeg gyda rhywfaint yn llai o fyfyrwyr i ymwneud gyda nhw, ac felly yn fwy tebygol o gysylltu yn uniongyrchol ac yn bersonol gyda myfyrwyr. Ac felly mae yna rhywfaint o fantes, os licwch chi, i'r 20 o bobl sydd efallai wneud y dosbarth gwleidyddiaeth blwyddyn gyntaf yna o gymharu ar 300 sydd ar yr ochr Saesneg. Felly mae yna gyfleoedd yn fyna. Ond dwi hefyd yn meddwl mae yna ddulliau dysgu eitha arloesol newydd o ran pethau fel yr hyn maen nhw'n cael ei alw'n flipped classrooms, lle mae myfyrwyr yn arwain yr addysgu, lle mae yna bethau lle mae myfyrwyr yn trafod gyda'i gilydd ac yn rhoi adborth i'w gilydd ar ei gwaith ac ar gwestiynau allweddol. Mae yna ddulliau dysgu amgen sy'n gallu bod yn ddefnyddiol iawn wrth adeiladu, nid yn unig sgiliau yn y pwnc, ond sgiliau byd gwaith a sgiliau cyfathrebu, cydweithio a'r pethau yna sy'n wirioneddol yn bwysig yn yr oes sydd ohoni. Felly dwi'n gymharol positif ac yn gadarnhaol am y ffordd mae pobl yn ymateb iddo fe. Ac efallai beth sydd gyda ni yw mae yna gyfleoedd wedi bod i wneud y pethau yma ers 5 mlynedd a mwy. Ond does neb wedi gorfod gwneud nhw. Ac felly mae pes blaengarwch ag ati wedi bod yn eitha araf. Ond yn ngwyneb yr argyfwng, mae rhaid gwneud pethau. Ac felly mae pobl yn dod yn llawer mwy cyfarwydd wedyn gyda defnyddio arfer technolegol am faint ohono ni oedd wedi clywed am Zoom 6 mis yn ôl tybed. Mae'r peth yma, ond erbyn hyn, mae'n gwbl mae quizzes ar y Zoom neu be bynnag yw e, mae'n gwbl naturiol. Ac felly mae'r blaengarwch yna yn dod. Felly dwi yn meddwl mae yna ymateb i'r heriau, mae yna gyfleoedd yn fyna. Mae e'n un peth arall mae e werth meddwl amdano, o fel pan sôn fyna am band eang a'r holl materion hynna, faint o gynhwysedd digidol sy'n yna, faint o bobl, faint o fyfyrwyr sy'n allan yno, sydd heb fynediad at
gyfarpar addas neu at man gweithio tawel yn y cartre, os yw pobl yn gweithio yn y llyfrgell yn y brifysgol, mae gan y brifysgol tipyn o gyfle i effeithio ar y man gwaith hwnnw. Maen nhw'n gallu sicrhau fod e'n dawel, maen nhw'n gallu sicrhau fod yna, wel, rhan fwyaf o'r amser, o leia, maen nhw'n gallu sicrhau bod yna gyfrifiadur addas, bod yna offer addas, bod yna llyfrau addas. Os yw pobl yn gweithio ar fwrdd y gegin, neu mewn fflat fach, neu mewn tŷ wedi rannu, falle maen nhw'n fyfyrio'r eiddfed gyda phlant, neu gyda dibynyddion, neu yn cyd-rannu tai. Mae yna lot fwy o heriau yn fyna. Felly dyna un o'r pethau sy'n dal i bryderu fi rhywfaint yw gweitha'r cyfle sy'n i greu tipyn mwy o adnoddau dysgu cyfunol. Mae yna her o ran sicrhau bod gan fyfyrwyr y cyfarpar a'r offer angenreidiol i fedru gwneud y gorau o'r deunyddiau yna. Ie, na'n sicr. Fyddwn ni'n cytuno'n llwyr gyda ti ynglyn â hynny, a mae'r prifysgolion wedi cael cyfarwyddyd clir, falle bod dim angen ar unrhyw brifysgol, maen nhw'n gwybod yn iawn beth yw i dyhead nhw o ran myfyrwyr, sef gofalu am eu lles a'i cyfleoedd nhw i addysgu hyd o'r ei gallu. Ond mae hwnna'n her sy'n o bosib y tu hwnt i reolaeth prifysgolion hefyd yn rhywbeth ymarferol fatha band eang yn dipyn o beth yn enwedig yng Nghyd-destun Cymru. Ond o'n i'n meddwl amdano chi fel sefydliad y Coleg Cymraeg wedi arwain y ffordd mewn gwirionedd o safbwynt dysgu cydweithredol. Mae hwnna wedi bod yn digwydd ers degawd nawr byddwn ni'n dadlen o ran y coleg, darlithoedd neu adnoddau yn cael eu rhannu ar draws sawl sefydliad, a hynny drwy gyfarpar technolegol. Felly mae'n dda gweld bod y Gymraeg wedi bod yn blaengar yn hynny o beth, ac i ryw raddau mae rhai o'n ni yn staff academaidd falle wedi gallu cymryd at y newid byd yma'n gynt na rhai o'n cyfoeswyr ni yn y gwaith. Yn amlwg mae yna her wedi bod o ran sicrhau cefnogaeth i staff sy'n eisiau addysgu ar-lein, neu sy'n angen addysgu ar-lein. Sut yn union yn gwneud hynny pan ni'n wedi arfer mwynhau yn hunain ymhlith myfyrwyr yn cynnal trafodaethau yna. Felly mae yna gryn dipyn o baratoi wedi bod yn digwydd tu ôl y llenni gan brifysgolion mwyn sicrhau bod y sgiliau ar gael yno ar gefnogaeth yna i staff. Ac wrth gwrs wedyn, paratoi'r ffordd ar gyfer myfyrwyr. Ac ym mis Medi, fe fyddwn ni'n wynebu cyfnod eitha gwahanol gyda myfyrwyr sydd wedi colli bron i hanner blwyddyn yn yr ysgol neu'r coleg addysg bellach. A'r negeseuon ni'n clywed trwy'r ysgolion a'r sefydliadau hynny yw bod nhw'n dechrau colli hyder, bod nhw teimlo bod nhw dan anfantes dros y cyfnod diwethaf yma, ble mae wedi gallu cwblhau hastudiaethau, poeni falle bod prifysgolion ddim yn mynd i gymryd i cymwysterau nhw o ddifri. Ac o'n i jyst yn meddwl tybed gyda chi ar graffiadau ar hynny, beth yn union yw'r negeseuon byddech chi'n gyfleu i fyfyrwyr i'r cyfeiriad yna. Alffa, ti eisiau? Ie, fydden ni'n dweud, wel, chymod i fod yn deg, nid i fod yn nghanol pandemig, chi ffili rhoi disgwyliadau sydd yn uchel ofnadw, achos i fod yn onest, dwi'n rili'n deg. Ond hefyd, wel, o safbwynt fi de, chymod, dim ond aroliadau blwyddyn 12, mae rhywun sy'n, wel, byddai wedi wneud aroliadau lefel anw nawr wedi wneud. A fyddai'n onest, fi yn teimlo drosto nhw, achos o ran derbyn yn mynd yn ôl canlyniadau blwyddyn 12 nhw, a wedyn gweld falle fel bydden nhw wedi wneud yn ystod i blwyddyn ola nhw, fi yn teimlo drosto nhw fyna, ond ar yr un pryd, wel, falle bydde'n peth anodd i nhw ddelio a fi'n dweud hyn, ond i byd o becson o'r modol, achos bydd prifysgolion yn deg, ar ddiwedd y dydd mae prifysgolion isau myfyrwyr nawr, achos mae'r her o ddenu nhw o flaen bob prifysgol. Yeah. Dafydd? Byddwn i'n meddwl hefyd, ac mae'n mhrofiad i'n hyn mewn sector mymryn yn wahanol, sef y sector addysg gynradd nid uwchradd, ac dwi'n cadeirio llywodraethwyr ysgol gynradd yma yng Nghaerdydd hefyd. Ond o brofiad yn fyna, i ni wedi gweld rhai o'r disgyblion, yn enwedig o sawl sy'n dod o gartrefi di-Gymraeg yn colli rhywfaint o hyder. Ac felly mae yna job o waith gyda ni wneud, dwi'n credu, fel cymuned Gymraeg, yn ei gwahanol ffurfiau, y gymuned myfyrwyr, y gymuned staff, y gymuned y brifysgol, i gefnogi'r myfyrwyr yna sydd efallai wedi bod trwy addysg Gymraeg,
ond am y 6 mis diwetha, sy'n heb fod yn ymwneud, neu 2 mis diwetha, sy'n heb fod yn ymwneud cweit gymaint gyda'r Gymraeg ag ati. Felly mae yna rhywfaint o her yn fyna, ond eto mae'n dod nôl i'r pwynt. Mae gyda ni dipyn mwy o brofiad o wneud hyn, oherwydd dyw e ddim yn brofiad anarferol i ffindo myfyriwr Cymraeg sydd ddim cweit gyda gymaint yna o hyder wrth iddyn nhw gyrraedd y brifysgol. Felly mae'r gwaith yna ni wedi bod yn wneud yn gofod cael ei ddyfnhau a'i amlhau nawr yn y flwyddyn academaidd newydd. Felly eto mae yna waith i wneud, ond mae yna arfer gyda ni fynd i'r afael ar gwaith hwnnw hefyd, byddwn ni'n awgrymu. Yn sicr. Mae'r profiad yn debyg fan hyn yn Abertawe hyn wyt ti wedi amlinellu gyda Dafydd yng nghyd-destun disgyblion ysgol yn colli Cymraeg. A yn credu bod hwnna falle i ni yn Abertawe wedi ymlygu bod gyda ni'r cyfraniad yna i wneud ar draws y sector addysg gyfan gwbl, a nid meddwl am rheini sy'n ymuno â ni ar ddiwedd i cyfnod uwchradd neu addysg bellach. Ac un ffordd i ni falle yn Academi Hywel Teifi wedi bod yn trio cyfrannu'r cyfeiriad yna yw trwy gynnal clwb darllen i ddisgyblion cynradd. Clwb darllen Cymraeg dros Zoom, sydd wedi bod yn hwyl garw ar ddiwedd wythnos. Wrth gweld y plant cynradd mae dan ddeg yn cael blas ar drafod y cyfrolau maen nhw wedi bod yn darllen, neu'n rhannu syniadau ynglyn â beth maen nhw wedi brofi'r wythnos honno. Wedi bod yn wirioneddol wych ac wedi bod yn fodd o gefnogi ysgolion. Rhai o'n nhw gyda'i heriau hunan o safbwynt technoleg, a chefnogi'r rhieni hynny sydd yn aml yn ddi-Gymraeg i hunan i gynnal Cymraeg i plant. Ac wy'n teimlo bod yna rôl ganddyn ni fel prifysgolion i fod yn gwneud y math yna o waith. Byddwn ni'n cytuno'n llwyr â ti, Dafydd. Mae'n wych. Wy'n mawr obeithio bod Prifysgol Abertawe hefyd wedi bod yn cyflwyno nhw i lenyddiaeth am tîm pêl-droed Abertawe hefyd yn y cyfamser. Byddwn ni'n meddwl yn wahanol eto, dim o gwbl. Byddwn ni'n cael gwylio'r gêm na'r nos Fercher. Gan y sgwrs am hwnna di Gwener. Beth wedyn te i chi'n teimlo fydd y newidiadau hir dymor fyddwn ni'n brofi o fewn y sector arbennig hon? Mae'n sector sy'n amlwg yn cyffwrdd ac yn cyrraedd a nifer o fan eraill a Kirsty Williams yr wythnos diwethaf wedi cyhoeddi cyllid ar gyfer y sector gyda'r gobaith y bydd hi'n gallu cyfrannu y tu hwnt i fyd addysg uwch ac i gefnogi'r genhadaeth ddinesig neu'r genhadaeth gymunedol ehangach mae prifysgolion angen i gwneud. Beth arall i chi'n meddwl bydd cyfraniadau ehangach i'r dymor prifysgolion? Dafydd, wyt ti eisiau mynd ynddo? Falle na i ddechrau. Dwi'n gobeithio bydd yr argyfwng hwn yn symud y cydbwysedd polisi yna oddi wrth grymoedd y farchnad tuag at rhywfaint o gynllunio cenedlaethol. A wy'n credu efallai mae yna gyfle i hynny ddigwydd, ond dwi'n meddwl mae yna rhinwedd bwysig i prifysgolion fel rhan o deulu addysg gwlad. Maen nhw'n bwysig yn genedlaethol i ni yma yng Nghymru. Mae'n bwysig bod ni'n cefnogi ein prifysgolion ni. A dwi'n credu mae symud at system addysg uwch sy'n seiliedig yn unig ar y farchnad wedi bod yn gamgymeriad polisi dros amser. Ac efallai mae wedi bod yn gamgymeriad i ni bron wedi cwympo mewn iddo. Mae pob penderfyniad ar ben ei hunain ni'n mynd i gynyddu ffïoedd ychydig bach. Ni'n mynd i roi rhywfaint mwy o grant, rhywfaint yn fwy o ffïoedd. Ni'n mynd i roi benthyciad fan hyn, rhywfaint fwy o grant fan hyn. Mae pob penderfyniad unigol efallai wedi bod yn gall. Ond effaith y penderfyniadau hynna o'i roi nhw at ei gilydd bellach yw bod ni mewn marchnad prifysgolion. Ac bod yna rhinweddau i gystadleuaeth ac i farchnad o'r fath, dwi'n teimlo bod y cydbwysedd wedi mynd yn rhy bell. Ac felly, dwi'n gobeithio bydd yr argyfwng presennol yn gwneud i ni oll feddwl, a mae wedi digwydd yn barod i raddau, mae yna reolaeth niferoedd ar fyfyrwyr wedi cael ei ail-gyflwyno am y tro cyntaf mewn bron i 10 Dyw hwnna ddim yn ddrwg o beth, achos be mae'n dweud yw bod angen elfen o gynllunio ar ein system addysg uwch ni, ac o wneud hynny, mae modd wedyn cefnogi blaenoriaethau strategol, sy'n clymu ni nôl mewn efallai wedyn i'r genhadaeth ddinesig,
lle mae'r Gymraeg, wrth gwrs, a'r materion cymunedol, datblygu economaidd a chymdeithasol i Gymru yn rhan allweddol o hynny. Ac un o'r pethau dwi'n gynyddol yn meddwl wedi bod yn y maes polisi cyhoeddus, os licwch chi, am bron i 20 mlynedd nawr, yw os oes gynnwch chi adnoddau sylweddol, mae modd symud patrymau gweithgarwch yn sylweddol. Heb yr adnoddau hynna, mae dylanwad llywodraeth yn gymharol bryn. Ac felly os modd sicrhau bod na adnoddau i'w buddsoddi mewn cenhadaeth ddinesig, mae hynna'n mynd i gryfhau prifysgolion yng Nghymru a chryfhau ymwneud gyda'r materion yna. Felly yng ngobaith i, a dwi yn optimist, yng ngobaith i yw fydd yna gyfle i ni greu rhywfaint o'r ymdeimlad yna o brifysgolion falle oedd yn bodoli 20, 30, 40 mlynedd yn ôl, gan gynnwys wrth gwrs, fel wyt ti Gwenno wedi cyfeirio ato, rhywfaint yn fwy o gydweithredu. A so yna fel rhyw fath o be fydde rhywun yn y galw hynny, Prifysgol Cymru dweud. Na, wi ddim yn dadle dros adfer Prifysgol Cymru, ond yn bosib bod ni'n mynd nôl rhywfaint mewn hanes i sicrhau cydweithrediad parod ac effeithiol rhwng prifysgolion yng Nghymru. Wyt ti felly'n teimlo falle bod Prifysgolion Cymru wedi troi golygon yn ormodol dros y ffin a dros y dŵr i ddenu myfyrwyr a bod angen troi'r ffocws yn ôl? Wel, yn syml, os mae llwyddiant ariannol y brifysgol yw'r nod, mae'r nod hynny wedyn yn gofyn i ti chwilio am fyfyrwyr, a mae yna lot fwy o fyfyrwyr tu hwnt i'r ffin, a mae yna lot fwy o fyfyrwyr yn China, nag sy'n yng Nghwm Nedd neu yng Nghwm Tawe. Ac felly, os wyt ti'n creu y strwythur yna, dwi'n mynd ferniadaeth ar y brifysgolion bod nhw'n ymateb wedyn. Os wyt ti'n gosod rhywun mewn marchnad o'r fath, mae prifysgolion yn mynd i ymateb i'r ffram yna. Be wy'n dadle wy'n credu yw bod angen i lywodraeth gweithio gyda phrifysgolion i symud y cydbwysedd yna, fel bod ni wedi dechrau gweld mewn rhai meysydd, meddyliau'r am y gwaith sydd wedi cael ei wneud gan Brifysgol Abertawe, enghraifft y maes meddygaeth yn ddiweddar, lle mae'r nifer o fyfyrwyr o Gymru sydd wedi cael ei denu i'r cwrs GEM a'r myfyrwyr sy'n siarad Cymraeg, cwrs ôl-raddedig meddygaeth, wedi cynyddu'n sylweddol. Ac felly, o ganlyniad i yna, beth sy'n mynd i ddigwydd maes o law, yw bod nifer o'r meddygon hynna sydd wedi hyfforddi, sy'n dod o Gymru, maen nhw'n mynd i aros ac yn mynd i wasanaethu eu cymunedau nhw. Felly, mae yna bethau da yn dod o symud y cydbwysedd yna tuag at gwasanaethu y gymuned leol a'r gymuned genedlaethol yma yng Nghymru hefyd. Sicr. Fi'n credu hefyd ti'n cyffwrdd rhywbeth fyna, falle byddwn ni'n gweld fel newid hir dymor, yw cynnydd o bosib yn yr nifer o myfyrwyr ôl-raddedig. Oedde ti'n sôn ar ddechrau'r sgwrs ynglyn â beth wir yw opsiynau myfyrwyr erbyn y rhydre. Ydyn nhw'n mynd i ohirio neu bwrw ni blaenau, ond beth i ni'n gweld yw cynnydd y nifer o myfyrwyr sy'n graddio a yn dychwelyd i astudio ymhellach. Dwi'n yn gwybod sydd hwnna yn batrwm hir dymor, ond yn sicr mae'n mynd i fod am y 5 mlynedd nesaf fydden ni'n dychmygu gweld y niferoedd yna'n cynyddu. Mae'r cwrs ôl-raddedig mewn meddygaeth fel Sonia sti, a fydd yn opsiwn arbennig o ddau myfyrwyr sy'n eisiau mynd i fod yn feddygon ac gobeithio aros yng Nghymru i wneud y cyfraniad yna. Alffa, beth wyt ti'n deimlo fydd yr newidiadau fyddwn ni'n gweld dros y cyfnod nesaf? Ie, fi'n cytuno â beth o'ch chi wedi dweud am beth i'r cynnydd mewn myfyrwyr ôl-raddedig, ond hefyd falle is-raddedig, achos lle bydde rhai pobl falle yn mynd yn syth o'r ysgol neu coleg addysg bellach neu rhywbeth a mynd yn syth i weithio, wel yn amlwg nawr gyda toriadau bydd pryder swyddi, llai o swyddi ar gael, a mae swyddi mynd i fod yn llawer fwy cystadleuol. Felly, falle bydd pobl yn mynd i ddechrau cynnydd yn y myfyrwyr is-raddedig, a wedyn ar ôl ni fyd cynnydd yn y myfyrwyr ôl-raddedig hefyd, yn syml achos bod na fwy o gystadleuaeth am swyddi. Ond fi'n credu hefyd falle, na fydd lleihad y nifer y myfyrwyr, falle lleihad y nifer sy'n symud i fyw mewn prifysgol, oherwydd, arolwg ar NUS gyda'r 78% o fyfyrwyr Cymru yn pryderu am eu sefyllfa ariannol, achos fod na ddim swyddi rhan amser ar gael dros yr haf a dros y misoedd diwetha.
a wedyn hyn yn dylanwadu arnyn nhw yn penderfynu i symud i brifysgol neu beidio. A hefyd, gyda chymaint o ddysgu ar-lein yn mynd i fod dros y flwyddyn nesaf, falle bydd hyn yn ei gwthio nhw i aros adre a dysgu o adre yn lle symud i fyw mewn prifysgol. Ie, mae hwnna'n un wedyn yn cyflwyno'r heriau yma o greu y gymuned o gwmpas y myfyrwyr yn dweud sut yn union mae hwnna'n mynd i ddigwydd. Her arall o safbwynt hynny hefyd i brifysgolion yw'r ffïoedd llety. Mae'r sefydliadau yn ddibynnol iawn ar hwnna wedyn yn cyflwyno heriau pellach i sefydliadau wrth iddyn nhw gynllunio i gefnogi myfyrwyr. Dafydd, ti eisiau codi rhywbeth? Na, o'n i jyst yn meddwl, mae'r heriau yna, mae'r profiad cymunedol yna o fod yn fyfyriwr yn rhan o'r darlun yn dweud. Ac efallai mod i'n poeni, llai am yr ochr addysgiadol nag ydw i am yr ochr gymdeithasol. Os mae'r ochr gymunedol gymdeithasol, mae'n llawer llai ffurfiol, mae'n llawer fwy anodd i'w drefnu, dwi'n mynd fater i brifysgol i drefnu digwyddiadau gyda'r hwyr o reidrwydd. Diolch i'r drefn, ond mae'n rhan anatod o ymha bynnag ffurfiwen i fyfyrwyr, a fi'n cael mae hwnna'n bwysig. Mae'n mynd i fod yn ddorol hefyd, dwi'n meddwl yn uchel nawr, tybed os yna wahaniaethau mynd i fod yn y fathau o yrfaoedd mae pobl yn dieddol o ddewis. Mae'n amlwg, yr un amlwg, ni wedi bod yn sôn am fyddygaeth yn barod, mae yna fwy o alw yn mynd i fod am weithwyr iechyd y gofal yn y cyfnod nesaf yma. Mae proffil llawer uwch i'r gyrfaoedd yna, felly gobeithio bydd hwnna'n esgor ar fwy o recrwtio'n fyna. Ond yn yr un modd hefyd, athrawon, mae yna wir angen nifer o athrawon, mae yna gynlluniau i recrwtio mwy o athrawon ar gyfer mis Medi mwyn sicrhau bod yna gynhaliaeth i'r disgyblion i gyd yn yr ysgol. Ac felly mae yna gyfle yn fyna i bobl, a yn yr achos hwnnw mae yna gefnogaeth pur sylweddol gan Lywodraeth Cymru, bobl sy'n meddwl, ydw i'n mynd i wneud. Mae yna gyfleoedd ym Mhrifysgol Abertawe maes o law i bobl astudio hyfforddi athrawon. A mae hwnna eto am wedyn gobeithio mynd i esgor ar fwy o athrawon sy'n medru addysgu yn y Gymraeg. So mae yna nifer o heriau. Dwi'n am eiliad yn dweud nad oes yna broblemau sylweddol yn y system ar hyn o bryd a problemau sydd angen ei goresgyn, ond mae yna o bosib cyfleoedd hefyd a rhai pethau fydd yn arwain at fwy o gryfder maes o law. Fi'n credu bod ti wedi taro'r oelen ar ei phen yna. Fi'n credu be mae prifysgolion yn ei wynebu ar hyn o bryd yw'r pen tost byr dymor gobeithio, osod strwythurau, rheoliadau, cyfarwyddiadau i fyfyrwyr a staff yn ei lle, mwyn gallu symud ymlaen at y cyfnod yna o gyfleoedd arbennig o dda. Achos yn sicr, dwi'n gallu rhagweld sut yn union y gallwn ni ym Mhrifysgol Abertawe fod yn cynyddu'r cynnig cyfrwng Cymraeg ymhellach. Ond mae angen gwneud y gwaith caib yr hawn y gyntaf, o sicrhau bod fe ar dir sefydlog sy'n mynd i allu bod yn gynaladwy dros gyfnod hwy. Mi'n ymwybodol bod amser yn trechu ni fan hyn. Fi'n mynd i ofyn cyn i ni gloi'r sesiwn i chi falle ystyried pa un argraff fyddech chi eisiau bwysleisio wrth i ni gloi. Neu falle pa neges fyddech chi eisiau gyfleu wrth fyfyrwyr Cymru sy'n ystyried i opsiynau nawr dros yr 2-3 blynedd nesaf. Alfa, beth wyt ti'n deimlo? Byddwn ni'n dweud ewch amdani yn syml. Pidwch dal yn ôl ar fel ddim eisiau mynd i brifysgol achos yr amgylchiadau yma. Does dim byd yn mynd i stopo chi, a ar ddiwedd y dydd bydd y gradd yn werthfawr gyda prinder swyddi a pethau sydd yn mynd i fod yn y dyfodol. Ydy ti falle wedi profi dros yr un beth yw'r gefnogaeth gymdeithasol i chi'n gallu cynnig eich gilydd fel myfyrwyr? Dwi'n ymwybodol iawn bod y gymgym yn Abertawe wedi bod yn eitha prysur dros yr haf. Ie, odyn. Dwi'n yn hollol ddelfrydol falle, ond gyda Zoom a pethau fel yna, wel, ni dal yn cymdeithasu mwy neu lai'n wythnosol ers dechrau'r cyfnod clos. Os dim angen chi boeni, mae'n digon y cymdeithasu yn digwydd. Da iawn. Mae'r neges yna gan Alfa ni'n bwysig. Mae prifysgol yn hwyl, mae yna gyfleoedd yna i bobl, a mae'n brofiad gwerthfawr. Ac felly y neges sylfaenol yw, please, pidwch â bod ofn mynd i brifysgol neu rhywbeth, os mae yna gyfleoedd a mae yna ofalaeth yno hefyd.
Y neges i fi efallai'n fwy eang yw bod angen i ni gyd feddwl am strwythu'r prifysgolion a sut mae prifysgolion yn cael ei ariannu yng Nghymru i'r tymor hir. Mae'r crisis yma wedi ymlygu heriau ac mae rhaid ni beidio colli'r cyfle i feddwl am, beth yw y strwythyr sy'n mynd i bara falle 10, 15, 20 mlynedd o ran cefnogi ac ariannu prifysgolion. Ie, yn sicr, ni'n dod nôl at y gair mawr yna o gynaladwyedd a sicrhau bod y sector yn nôr yn cyfer ni fel cenedl. Gai diolch yn fawr iawn i'r ddau o chi am eich amser pnawn yma, yn rhannu'ch syniadau eich profiadau, a edrych ymlaen. Ydych gweld chi eto nawr yn y Rhydref pan fyddwn ni'n ailgydio ni fel partneriad efo'r Coleg Cymraeg ac yn amlwg fel darlithwyr ym Mhrifysgol Abertawe gyda ti, Alffa. Felly diolch yn fawr iawn i'r ddau ohonoch chi. Diolch yn fawr. Diolch.